Mai, hono 550 ʻo e himi, mou fakamolemole, mou meʻa ki ʻolunga ke tau toe hiva. ʻE ʻEiki ke ke meʻa mai, ʻa e anga ʻeku nofo, ko e fili ʻoku tuʻu takai, ʻo loki au ʻi loto. ʻE ʻEiki tuku pē ke u maʻu ʻa e loto ʻiloʻilo, ke ongo vave ʻenau haʻu, teʻeki te te sio. ʻOmi ha konisēnisi hangē ha tamaʻimata, ke u kalo ʻo kalavesiʻi ha meʻi angahala. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū ke ke fakatupu ʻa e ʻatamai vavalo, ke u leʻo pea u tali tuʻu ʻo teke kei mamaʻo. Kau kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻulu ia e fāmili, Sīsū Kalaisi, hela maʻu pē ʻa e ʻafifio ki he feohi pea mo hono sino ʻi māmani ko e siasi. Pea ʻoku tau tuku kolōlia ʻi heʻetau kau he tāpuaki lahi ko ia. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Tama ko Kingi Tupou Ono, pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, maʻa ʻa e Kuini Fehuhu, Kuini Halaevalu Mataʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu foki ki he Palēmia mo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e Siasi, Taʻahine ko ʻEikituilokomana Tuita, ʻe ki he hoa e Minisitā, ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi, Sekelitali Konifelenisi, kau faifekau sea, mo e kau faifekau, pea pehē ki he Siasi hono kātoa, tatau ʻi Tonga mo tahi mo mulina, pea mo e kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he letiō pe ko e televīsone, ki heʻetau malanga ʻoku fai ʻuluaki Sāpate māhina ko ʻAokosi, 2014. ʻAtā kiate au ʻa e tāpuaki lahi ʻaupito, ʻaupito, ke toe kalangaekina ʻa e kosipeli ʻoku taha pē, ʻa e ongoongolelei, Sīsū Kalaisi, ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ē naʻe kalusefai ka tau moʻui ai. Ko e kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē, ke tau tui ki he fakafoʻou fai ʻe Kalaisi. Ke tau tui ki he fakafoʻou moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi. Ongo veesi tefito ʻUluaki pē ʻa 2 Kolinitō, 5 ʻa e vahe, 17 ʻo e konga, tau lau fakataha, ko e veesi lauloto ia ke tau lau. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho, ʻuē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Pea mo Loma vahe 5, pisa vahe 6 ʻo e ʻIpiseli ki Loma. Loma vahe 6, 11 ʻo e konga. ʻOku ou kole ke tau lau fakataha, 11 ʻo e konga ʻo Loma vahe 6, pehē hono fakalea, tau lau. Pehē foki, mou lau kimoutolu ko e koto mate ki he angahala, ka ko e koto moʻui ki he ʻOtua, ʻi hoʻomou tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Tau toe lau. Pehē foki, mou lau kimoutolu ko e koto mate ki he angahala, ka ko e koto moʻui ki he ʻOtua, ʻi hoʻomou tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Toe fakaongo ʻetau kaveinga malanga ke tau tui ki he fakafoʻou moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakatatau ki he Tohi Tapu, hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū Kalaisi ki hotau māmani. Ne ʻosi hāʻele mai ʻi he kuohili, meimei ko e taʻu eni ʻe 2000 mei ai. Pea ʻe toe hāʻele mai ʻi he kahaʻu. ʻOsi hāʻele mai he kuohili, pea ʻe toe hāʻele mai ʻi he kahaʻu. Hā e kaveinga ʻo ʻene haʻu? Hā e kaveinga ʻo e ʻaʻahi fai mai ʻe he ʻOtua ki he māmani ko eni? ʻUluaki, ko e ʻaʻahi ʻuluaki naʻe fai mai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻAlo ʻo e ʻOtua Māfimafi, taʻu ʻe 2000 kuohili, ko e ʻaʻahi mai ia ke ne veteki ʻa e palopalema ʻo e angahala ʻi he tokotaha fakafoʻituitui. Ko e ʻuluaki ʻaʻahi ke veteki ʻa e palopalema ʻo e tangata, palopalema tefito ia ʻo e tangata ko e angahala. Ka ʻe toe hāʻele ʻanga ua mai ʻe kāinga. Ko ʻene haʻu hāʻele ʻanga ua, ko ʻene veteki ia ʻo e māmani ko eni mo fakafoʻou. ʻUluaki hāʻele mai ko e fakafoʻou ʻo e fakafoʻituitui. Ko e fakafoʻou ʻo e fakafoʻituitui. Ko e hāʻele ko ē ʻoku tau hanga ki ai, ko e fakafoʻou ʻo e māmani. Mahuʻinga ia kāinga Tonga, tau maʻu e mahino ko ia, ʻuhinga ia ʻo e ongo ʻaʻahi fakaʻotua ʻe fai mai he taʻehāmai ki hotau palanite. ʻUluaki, ko e ʻaʻahi mai, koeʻuhi ke toʻo e angahala, pea mei he fakafoʻituitui. ʻA ia, tau fakatokangaʻi ʻe kāinga, tau faʻa lave lahi ki he angahala. Ko e palopalema ʻe ua ʻo e angahala. Ko e angahala. Ua, ko e tangata angahala. Ko e angahala, ko e faʻu he taimi ni, ko e angahala fai. Ko e sins. Ka ʻoku ʻikai ko e palopalema pē ia. Tokotaha fai angahala, sinner. Tokolahi e kakai fakakaukau pē ki he angahala ʻa ē ʻoku te fai, ʻa e loi, ʻa e loto kovi, ʻa e meheka, ʻa e ngutu lau, ʻa e fakakaukau ʻuli, ʻa e holi taʻefeʻunga, ʻa e manumanu, ʻa e kākā, ʻa e loi, ʻa e kaihaʻa. ʻIo, moʻoni ʻaupito, ʻaupito ia. Pea tau faʻa fiefia ki he fakakaukau atu ki he maʻa pe fakamolemoleʻi ʻetau angahala ko ia. Ka ʻikai ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke ngata ai. ʻOku toe ʻa e tokotaha faiangahala. Tasina. ʻOua ʻe faʻa fiefia pē ʻoku maʻa hoʻo angahala. Sai pē kapau ko e maʻa ko ia pea ke mate leva. Ka koeʻuhi tokolahi tautolu te tau moʻui ai. Fakatuʻutāmaki ʻa tautolu ʻoku faiangahala. Tasina, tau faʻa lave ki ai, ko e tokotaha faiangahala, hangē ha fuʻu factory. Neongo te ke fakaʻauha, tau pehē ko e fale ngaohi pia, fakaʻauha e ngaahi hina pia, kapa pia kotoa pē ʻi Tonga ni. Ka kapau he ʻikai ke fai ha meʻa ki he factory, ki he fale ngaohiʻanga pia, ʻe toe hoko atu pē palopalema. Meʻa tatau ia ki he angahala. Kuo pau ke maʻa ʻa e angahala ko ē te fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fai ʻe he ʻEiki hono solova. ʻIkai ia ko ia pē, hoko mai ki he tokotaha faiangahala, ki he fuʻu factory, ki he sina. ʻE kāinga, pea ʻoku ou fakaʻamu, tau fakatokangaʻi ko ē ʻi he ngaahi himi, siʻisiʻi ha himi ʻoku lave ki he tangata faiangahala. Meimei ko e ngaahi himi pē he fakamolemole angahala. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe naʻa nau fuʻu tokanga fau ki he tokotaha faiangahala, ka ko e tala ia ʻa e folofola. Pea ko e angahala ko ē fai, ʻe kāinga, ʻoku tau ʻilo kotoa pē ia, ʻave ia he taʻataʻa. ʻAve ia he taʻataʻa. Ka ko e angahala ʻa e tokotaha faiangahala ʻa e sina, veteki ia he kolosi. Veteki ia ʻe he kolosi. ʻA ia ko e foʻi meʻa tefito ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe kāinga. Tokanga ki he tokotaha fakafoʻituitui. Heʻene ʻuluaki hāʻele ʻuluaki. Tokanga ki he tokotaha fakafoʻituitui. ʻIkai ke tokanga Sīsū ia ki he meʻa fakapolitikale. ʻIkai ke tokanga Sīsū ia ki he ngaahi fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika. ʻIkai ke tokanga Sīsū ia ki he ngaahi meʻa fakasōsiale. Ngaahi meʻa kotoa ia ki muʻa. Ko e meʻa tefito naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tokotaha fakafoʻituitui. Ko e tokotaha angahala, tasina. Ko e meʻa ʻuluaki ia, ʻe kāinga. Pea ʻoku ʻikai ke kau e siasi he meʻa fakapolitikale. Tokanga ʻa e ʻEiki ki he tokotaha fakafoʻituitui. He ko e kovi ʻa e fokotuʻutuʻu fakapolitikale, ko e ngāue ʻa e tangata fakafoʻituitui faiangahala. Neongo te ke hanga ʻo fokotuʻutuʻu fakapolitikale ha meʻa ʻi māmani ʻo haohaoa, ka ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ki he tokotaha fakafoʻituitui, maumau, maumau lahi. Teʻeki ke sio koe ha faʻahinga meʻa haohaoa ʻi māmani. Pe ko ha fokotuʻutuʻu fakapolitikale, pe ko ha fokotuʻutuʻu fakaʻekonōmika, pe ko ha faʻahinga polisī fakasōsiale, teʻeki ke sio koe he haohaoa. Nau fokotuʻutuʻu. Ko e saiesai e tangata he ngaahi ʻaho ni he meʻa ko e ʻanalaiso palopalema. Ka ko e meʻa ki hono solova, fakaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻe solova. ʻO taʻaki mo e aka. Kāinga lotu, tau tokanga ki he meʻa ʻoku tokanga ki ai e Tohi Tapu. Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene hoko mai. ʻUluaki, ke solova e palopalema ʻo e angahala he fakafoʻituitui. ʻIkai tokanga ia ke fakafoʻou ʻa māmani. Ko ʻene hāʻele ʻanga ua, ko e toki fakafoʻou ia ʻa māmani. Ko e toki fakafoʻou ia ʻa māmani. ʻOua te ke hanu koe he fuʻu motuʻa ko ē ʻa māmani. Neongo pe ko e hā ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, pehē foʻou. ʻAlu pē taimi ia, hoko mai hono lanu totonu. Ko e hā e lanu totonu? Ko e motuʻa. Ko e lanu totonu ia meʻa kotoa pē ʻi māmani. Motuʻa. ʻOu. Meʻa ia ʻa māmani. Huhu he angahala. Meʻa pē taha foʻou. ʻOtua Māfimafi. Mo Sīsū Kalaisi. Pea mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e siasi. Ke tokanga pē ke veteki ʻa e angahala, ʻa e fakafoʻituitui. Ko ia pē. Ko ia pē. ʻOku fai ʻe he siasi, pe tau tokanga tautolu ki ha ʻū meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke kovi e ʻū meʻa kehe, ngaahi foʻi sino kehe ʻo e nofo ʻi sosaieti. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa tefito ia ʻa e ngāue ʻa e siasi. Ko ʻene sai ko ē fakafoʻituitui, ʻe fai leva tokanga ki he ʻū meʻa ko ia, ʻe fai leva ʻa e tokoni. Ka tau kei nofo pē tautolu he maama motuʻa, ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, ʻekonōmika pe politikale pe sōsiale. Kiʻi lele atu pē, kae foki pē ki hono lanu totonu. He ko e hā e lanu totonu, motuʻa. Kae toki haʻu ʻa e lanu ko ē finangalo ki ai e ʻOtua, he hāʻele ua ʻa Sīsū, ko e lanu ia ʻo e tuʻu ka hoko mai, ko e foʻou. Ko e foʻou. ʻE kāinga Kalisitiane. Pea mahuʻinga leva ia kia tautolu. Mei he ngāue ʻa e siasi. Pea ki he ngaahi siasi, ʻikai siasi Kalisitiane, Kalisitiane. Tau tokanga ke tau tefitoʻi ngāue. Ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa e siasi ke fokotuʻu ako. Ka hā e meʻa tau fokotuʻu ako ai. Koeʻuhi ʻoku ʻange ʻi heʻetau fokotuʻu ako ʻa e feinga ke veteki ʻa e angahala ʻi he fānau ako kei taimi. Meʻa naʻe tala ʻe Sione Uēsilē ki heʻene kau malanga, talaange ʻe Sione Uēsilē, ʻoku taha pē homou fatongia, ko e fakamoʻui ʻo e laumālie ʻo e kakai. To save sinners. Mei he hā? Angahala. Ko e ʻuluaki meʻa pē naʻe tuki ko ē ki he kau malanga, kau Metotisi. Save sinners! Fakamoʻui ʻa e kau angahala. Fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie. ʻEtau tefitoʻi ngāue foki ia mo e siasi ko eni ke tau tokanga ki ai. Naʻa tau mouʻalua ha ngaahi meʻa. Naʻa tau mouʻalua tautolu ʻa e sipoti. Pe ko ha faʻahinga feʻauhi. ʻIkai ko ʻetau tefitoʻi ngāue. Ka hā e meʻa ʻoku tau kau ai he ngaahi meʻa ko ia, tokangaʻi e fakafoʻituitui ke toʻo e angahala pea nau hū ki he ʻū laine ko ia. Pea fai ai e tokoni. Pea fai ai e tokoni. Ko e meʻa ke fuʻu ʻalu atu pē ʻo ʻai e ako, pe hangatonu atu pē ʻo fai e ʻakapulu, pe sipoti, pe ko e hā ha meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ki he angahala. He koto mole paʻanga maumau taimi. He ka ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai e ʻEiki. He tokanga ʻa e ʻEiki ki he tangata. Kae toki fika ua ʻa e ngaahi meʻa ko ē. Ngaahi institution fakapolitikale, pe ʻekonōmika. Toki fika ua ia. Ko ʻetau tefitoʻi ngāue ia ʻatautolu. Ka ʻi heʻetau moʻui, te tau ʻaonga lahi. Te tau lava pē ʻa e meʻa. He ʻikai ke tau lava kakato. He ko e fuʻu māmani motuʻa. Pea foki pē ia ki hono lanu totonu. Ka lolotonga hotau taimi, fakahā ia ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi ke toʻo ʻa e angahala. He ko e hangē ko e fakamatala, ko e meʻa sai e kau matātā ʻo māmani he meʻa ko e ʻanalaiso. ʻOku te fanongo he ʻanalaiso, fakafiefia, pe ko e mahaki, pe ko e meʻa fakaʻekonōmika, pe ko e meʻa kau ki he tokoni e masiva, ko e tonu, e tonu ʻanalaiso. Ko hono pango, ʻikai ke lava nautolu fai e solova. Ha meʻa ʻikai ke lava fai e solova, he ko e angahala. Ko e angahala, fakamalanga pē ia kāinga, ko e palopalema tefito ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ko e masiva. Ko e palopalema tefito ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ko e taʻeako. Ko e palopalema tefito ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ko e fiekaia. ʻOku ʻikai ko e mahaki, pea ʻoku ʻikai ko e tau. Ko e ʻū meʻa ko ia, ko e ʻū ola pē, ko e by-products ʻo e angahala. Ko e ngaahi vaʻa pē ia ʻoku fua mai. Fua mai ko e tau, fua mai ko e mahaki, fua mai ko e taʻeako, fua mai ko e masiva. Ko e aka, ʻa e haʻu mei he fua ko ia. Fai ki ai ha meʻa. Kae ʻaonga ʻa e fokotuʻu vaʻa ko eni ʻoku fai. Ko e aka, fai ha meʻa ki he aka. Tau ʻilo, ko e angahala, ko e palopalema tefito. ʻOi fakapō ha tokotaha fakafoʻituitui, te ne taʻeʻiloʻi, ko e angahala, ʻa e tefito hono palopalema. ʻOi fakapō ha fāmili, ʻikai ke nau ʻiloʻi, ko e tefito honau palopalema, ko e angahala. Pe ko e kolo, pe ko e puleʻanga, pe ko e fonua, pe naʻa mo e siasi. Ko e meʻa fai ai e fetōʻaki, ko e angahala. He tau tokanga ʻi hēvani, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia. Ha meʻa ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻi hēvani, ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia. ʻIkai ke ʻi ai ha angahala ia. Pea tau tokangaʻi talanoa ʻo ʻĪteni, ngoue tapu. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa, feohi ʻa e tangata mo e ʻOtua, tangata pea mo e fefine, pehē pea mo e feohi mo e fanga monumanu, nau haʻu kia ʻĀtama, lalata kātoa, ofi mai. Tupu pē ʻa e kelekele, maʻuiʻui, monūʻia e kelekele, ko e matangi, mokomoko, feʻunga mo e tangata heʻene moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala. Ka ko e momeniti pē ko ē ʻo e hū ʻo e angahala, ʻikai leva ke toe ʻi ʻĪteni, ʻikai toe feohi ʻOtua mo e tangata. Kovi e vā ʻo e tangata pea mo e fefine, hū mai e fetukuakiʻaki. Kamata leva ke kaka e kelekele. Kamata ke lila ʻa e ʻakau. Kamata ke fekai ʻa e monumanu. Naʻa mo e ʻea, kamata ke angakovi. Matangi, mofuike, sunami. ʻOmi ia he ʻe angahala. ʻE kāinga Kalisitiane, tau mahuʻinga ke fai ha tokanga ki he angahala. He ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai, pea fakamolemole tautolu ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau faʻa tokanga ki he angahala. ʻA e hā? ʻA e lau. ʻA e hā? ʻA e siokovi. ʻA e hā? Loto taʻefeʻunga. ʻA e hā? Meheka. Manumanu. Fetuʻusi. ʻOku ʻikai ke tau tokanga ki ai. Ka ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke tokanga ʻa Sīsū ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻOtua. Aʻu ki he fokotuʻutuʻu lotu ko ia ʻa e kau Siu. ʻIkai ko e meʻa tefito ē naʻe tokanga ki ai. Haʻu pē ʻo ʻalu ki he tangata. Pea ʻalu pē ki he lotu he Sāpate. Tau pehē ʻoku kau pē ʻa Sīsū ia he siasi. ʻIkai ʻe nanga ia ʻo liliu ʻa e lakanga, ʻalu hifo e taulaʻeiki ki hē, ka ʻalu hake ʻa hā mo hā. Ngaahi tuʻunga tuku pē ia ʻe he ʻEiki. Vaʻe meʻa mahuʻinga ange ai. Mahuʻinga pē ke tokangaʻi ʻa e angahala. Ko e tefito. Taimi tau mole hotau taimi he fokotuʻutuʻu e ngaahi tuʻunga. Pea tatau pē ko e siasi, pea tatau pē ko e politiki. Ko e angahala. Hangē ko ē ʻoku tau faʻa lave ki ai. Angahala, palopalema ʻe ua. Ko e angahala fai, the sins. ʻE kāinga. ʻA e ʻiteʻita, ʻa e fakameheka. Tau lau tautolu ko e meʻa iiki. ʻIkai. Ko e fuʻu meʻa lahi ia ki he ʻOtua. Talamai ʻe ʻAisea 59, ʻoku ʻikai ke nounou hoku nima ke fai ha fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai te tutuli hoku telinga ke fanongo ʻa hoʻomou ngaahi lotu. Ka ko hoʻomou angahala. ʻA e fesiokoviʻaki. ʻA e felauʻikoviʻaki. ʻA e nofo pē ke fakaanga. Pea tuʻutāmaki, aʻu pē ki he kau Kalisitiane. Fakaangaʻi ē, ʻa e fakaangaʻi ē. Ko e angahala. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo kainikavea e moʻui fakalotu. Fakafetaʻi, pekia pē ko ē ʻa Kalaisi, ka ko hono taʻataʻa, ʻave ʻetau angahala. ʻAve ʻetau angahala. He taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e palopalema ʻo tautolu, ko e taʻetui. Tokolahi kau he lotu, ʻikai te nau tui nautolu ʻave ʻenau angahala. Palopalema ia ʻa Sione Uēsilē, ʻoku ou toutou lave ki ai. Faifekau, ʻosi taʻu 10, palopalema pē he taʻetui. Pea ne sio ko ē ki he kau Siamane, ki he kau Molāvia, ʻenau tui. Pea ʻalu ki ai, toutou faleʻi ʻe he kau Siamane ʻa e motuʻa faifekau Metotisi ko eni. Ke tui. Faingataʻa pē. Lea ko ē ʻa Sione Uēsilē ki he Tākika Pita Pola. Te u kei malangaʻi pē tui, he ʻoku ʻikai ke u tui. Tali ʻa Pita Pola. Malangaʻi e tui, kae ʻoua kuo ke tui, pea ʻi hoʻo tui, hoko atu e malangaʻi e tui. ʻIkai ke tui ʻa e ʻave ʻene angahala. Ke ʻave tuʻunga pē taʻe te ne ngāue. Palopalema ia ʻa e tokolahi. Nau pehē nautolu ko e ʻū meʻa pē fakamoʻui ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻoku ngāue. ʻIkai ke nau lava nautolu ke fakakaukau ʻe ʻomi mola pē ha meʻa. Kāinga, ko e taʻetui ia, kae ʻoua kuo aʻu ki he fanauʻi foʻou ʻo Sione Uēsilē, ʻa e 24 ʻo Mē 1738. Efiafi ko ia, toe kuata ki he 9 lolotonga e ako Tohi Tapu, talateu ka mei he tohi ki Loma. Ne toki siosio lelei atu hono fakamatala, pekia ʻa Kalaisi, ʻave ʻene angahala he taʻataʻa. Talamai leva ʻe Sione Uēsilē ka ʻilo, kuo ʻosi ʻave ʻe he ʻEiki ʻeku angahala. ʻAve ia kimuʻa, teʻeki ke fanauʻi ʻa Sione Uēsilē. Ka ko hono fanauʻi foʻou ia ʻoku toutou fakamanatu ia ʻe he Uēsiliana. ʻAve he taʻataʻa, ʻave he taʻataʻa. Toe ʻa e tangata angahala. Taimi tatau, lava pē ke hoko e ongo meʻa ia ko eni he taimi, ko e tonu pē ke hoko he taimi tatau. Ko e tangata angahala. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e kita. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e kakano. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e motuʻaʻi tangata. Tatau pē kinautolu. Nofonofo pē. ʻAve angahala, ka ko e motuʻaʻi tangata. ʻAve angahala, ka ko hoto fuʻu kita. ʻAve angahala, ka ko hoto fuʻu kakano. Faingataʻa ange ia ʻi he angahala. Motuʻaʻi tangata, kita mo e kakano. Hā e meʻa ʻe fai ki ai? Tala ko ē ʻa e folofola. Talamai ʻe Loma vahe 6, veesi 6, naʻe tutuki hotau motuʻaʻi tangata fakataha mo Kalaisi ki he kolosi. Meʻa ia ʻoku hoko. Talamai ʻe Paula ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20, tutuki au fakataha mo Kalaisi ki he kolosi. Taimi ko ē naʻe tautau ai ʻa Kalaisi he kolosi, hono taʻataʻa ʻave ʻetau angahala. Tau motuʻaʻi tangata tuki ki he kolosi. ʻOku ʻi he kolosi ia. Pea pehē mai leva ʻa Paula, ko e moʻui leva ʻoku ou fai, ʻikai kei ko au, ko Kalaisi. Ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. ʻAve ʻeku angahala, tau tui ki ai. ʻOsi ia, ʻosi ʻave he ʻEiki ho loto kovi. Tui ki ai, ʻosi ʻave he ʻEiki ho manumanu. Tui ki ai. Pea kuo ʻosi tuki ia e motuʻaʻi tangata. Haʻu mei ai e kē mo e fakafaʻafaʻahi ki he kolosi. ʻO te pehē ko ē, ʻoku ou kei longoaʻa pē ʻoku ou ʻita. Heʻikai fai ki hoʻo ongoʻi, ʻe fai ki he tala ʻa e folofola. Ko fē ʻoku moʻoni ʻiate kinaua? Ko hoʻo ongoʻi pe ko e folofola ʻa e ʻOtua? Te ke tui kiate koe pe te ke tui ki he folofola? Talamai ʻe he folofola, tuku ia ki he. ʻAve ʻa e angahala, tuki mo e toaʻi tangata ki he kolosi. Ko e meʻa leva ʻe fai, ʻaʻau ko e tui. Tui. Pea ke meʻa leva ʻi hoʻo tui, te ke pehē leva, ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku solova kākātoa. Fakafetaʻi ʻoku ʻave ʻeku angahala ʻaki ho taʻataʻa. Pea ko e motuʻaʻi tangata, haʻu mei ai e holi kovi ʻosi toʻo. Haʻu mei ai ʻa e ʻiteʻita ʻi he kolosi, ʻoku ʻikai ke ʻiate au. He ko e palopalema ia ʻa ʻAkositaine. Ko e faʻa toʻo pē ongo tangata ko ia ʻe toko ua, Uēsilē mo ʻAkositaine. Palopalema ʻa ʻAkositaine ʻa e holi ko hono kakano. Fakaʻofaʻia ia heʻene faʻē, te ke tuku ʻa e feʻauaki mo e fakaʻusoʻusa. Pea ne feinga lahi mo e lalaʻu holo hono nima mo e fusi hono ʻulu. Fuʻu ʻaʻa pē he fau ai ʻa e holi. Kae ʻoua ke ʻaho ko ē naʻa ne lau ai ko ē ʻa Loma vahe 13, veesi 13 mo e 14. Lave ki he ʻikai ko e kai pe ko e fakaʻusoʻusa maʻu ai e puleʻanga. Ka ne foʻi lau pē ʻo ne ongoʻi leva ʻoku huʻi kātoa. Feinga atu ʻene faʻē, ʻa e taʻahine Kalisitiane mali, talamai ʻikai. Mango hono taʻu 35, pīsope pē ʻo aʻu ko e taʻu 75. Feholi. ʻOsi tuki ia ki he kolosi. Tui ki ai, ʻoua te tui ki ho kakano. ʻAho kotoa fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi, hanga he ʻOtua tuki ho manumanu. Hanga he ʻOtua tuki ho loto kovi. Hanga he ʻOtua tuki ho fakakaukau ʻuli. Pea ke fakafetaʻi ki heʻene māʻoniʻoni. Ko ia ia ke moʻui ʻaki. ʻOku ke moʻui he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua fakataha mo ʻene folofola. Solova leva koe ia. Ko e meʻa naʻe haʻu ki ai ʻa Kalaisi. Pea ʻalu leva kau ha meʻa. ʻAlu kau he politiki. ʻAlu kau he meʻa fakaʻekonōmika. ʻAlu kau he ako. Ko e ʻalu e tangata ʻo solova ʻa e angahala. Te ne fuʻu ʻanga lahi ʻaupito. Tangata ko ē ʻoku maʻa ʻene angahala, tokotaha ʻanga lahi taha ia he society. Te ne tuku e fakakoloa lahi ʻo e society lolotonga ʻene kei moʻui. He ko e tokotaha ko ē ʻoku moʻui ʻiate ia, ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku mahuʻinga ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ia ʻe kaungā Kalisitiane. Ko ʻetau tefitoʻi ngāue ia. Meʻa te tokanga ki ai ʻi he foʻi fāmili ʻoʻou. Tokanga lahi ki he angahala. Taʻofi ʻa e anga, pe ko e talangataʻa ʻa e fānau. Pe ko e kamata ke sio ia ʻi he alālanoa, taʻofi. Pea fakahinohino ke nau tui ki he pekia ʻa Kalaisi. Ki hono taʻataʻa ʻave ʻenau angahala. Ki he kolosi, tuki ki ai ʻa e motuʻaʻi tangata. Ko e taʻataʻa ne ʻave ʻa e angahala. ʻIkai ke lava he taʻataʻa ia ʻo solova ʻa e motuʻaʻi tangata. ʻIkai ke lava he taʻataʻa ia ʻo solova ʻa e motuʻaʻi tangata. Ko e kolosi. Ko e kolosi. Taʻataʻa ki heʻetau angahala fai. Kolosi ki heʻetau motuʻaʻi tangata. Solova ia ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻataʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ia ʻi hoʻo toutou fakafetaʻi, ʻoku kamata manavahē ʻa e fili. He ʻoku ke kamata tui koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tang ʻEiki, mahino kiate au tuki e motuʻaʻi tangata. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku anga fēfē hoku kakano. Ka ʻoku ou pāhia pē ʻi hoku kakano, toutou fakaangahalaʻi ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe. ʻOku ou fakamālō. Ke hanga ʻo toʻo, tuki. ʻOsi ʻa e taʻataʻa mei he loto kovi. ʻOsi ʻa e taʻataʻa mei he fakameheka. ʻOsi ʻataʻatā mei he ngutu lau. Fakafetaʻi, moʻoni ia. He ko e lahi ʻetau ʻalu, ʻikai ke tau fakaongo ki he folofola, ka tau fakaongo kia tautolu mo ʻetau ongoʻi. Pea ko ʻetau ongoʻi pē, ʻikai ke hangē ko e ʻuluaki taimi, ʻuluaki taimi ia te vela pea te ʻā hengihengi ʻo lau e folofola. ʻAlu pē ʻosi mai ngaahi māhina, hangē ko ʻete momoko kita ia. Pea te pehē kita ʻoku mole hoto fakamoʻui. ʻIkai, ko e momoko pē ia ʻaʻau ʻo ongoʻi. Kae fakafetaʻi ko e moʻui faka-Kalisitiane ʻikai ke fai ki hoʻo ongoʻi. Fai ki he tala ʻa e folofola. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e moʻoni, moʻoni ʻaupito, absolute truth. ʻI ai e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai e meʻa ko e absolute truth. Ko e ʻikai pē ke nau maʻu ʻe nautolu e moʻui. Meʻa ʻoku nau fakaangaʻi ai ʻa e absolute truth. ʻOsi moʻoni e moʻoni. Ka ʻi hoʻo tui ko ē ki he folofola ko e moʻoni ia, pea ke mālohi leva hoʻo tui ʻaʻau ko ia, mole atu hoʻo kiʻi ongoʻi. Ko e kiʻi ongoʻi ʻaʻau ko e taʻepau, e taʻepau. Lele hake, lele hifo. Meʻa ʻoku ui ko e relative truth. Lele hake, lele hifo, feituʻu ko ē pē. Ko e meʻa ia ko e absolute truth. Tuʻu tatau ai pē. Lau ko ē ʻa Hepelū vahe 13 veesi 8, ko Sīsū Kalaisi tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni ʻo taʻengata. Ko e fakamoʻui ia. Lolotonga lele mālohi ko e fakamoʻui he taimi ni. Pe ʻoku ke ongoʻi pe ʻikai, sai pē. Ko hoʻo anga pē ʻoku ongoʻi pē ia ʻaʻau ho sino. Ka ko e moʻui taʻengata ia, nofo ia ʻiate koe. ʻIkai ke lava ha taha ia ke ne toʻo. Ko ia ko Sīsū Kalaisi, tatau ai pē. Tatau ai pē. Kapau te ke ongoʻi māfana, fakafetaʻi ʻoku maʻu ho fakamoʻui. Kapau te ke ongoʻi momoko, fakafetaʻi ʻoku maʻu pē ho fakamoʻui. ʻĒmeni? ʻOua ʻe lele holo hoʻo kiʻi fakamoʻui ʻo fakataha pea mo e ongoʻi hoʻo kiʻi kakano. ʻOsi tuku ia! Tala ko e kakano, tuku ʻo fakaheleleu. Fakamanatu, ko e nofoʻanga ʻo e kolosi. ʻOsi pekia fakataha mo Kalaisi, pea nonoʻo ia ʻe Kalaisi. Ko e tokotaha nonoʻo koe. Nonoʻo ʻa e ngaahi holi mo e angahala, ka ʻatā mai ho laumālie ko Sīsū moʻui ai. ʻOi ʻa e tauʻatāina. ʻOi ʻa e tauʻatāina ʻe kaungā Kalisitiane. ʻI ai foki e taimi ʻe niʻihi, tau nofo tautolu ʻo fakakaukau, fai ʻa e fihi ko ia ʻe kāinga. He ngaahi siasi faka-Kalisitiane, fihi e meʻa ko ē. ʻA e malangaʻi ko ē kosipeli moʻoni, pea mo e fai ko ē ʻo e ngāue lelei ʻoku ui faka-Pilitānia ko e social gospel. ʻUluaki ko e gospel truth, ko e malangaʻi ko ē kosipeli. Hono ua ko e ngāue lelei, social gospel. ʻI ai leva e niʻihi ʻa e kau Kalisitiane, ʻikai ke nau taaʻi ʻe nautolu ʻa e ʻuluaki. Tā mai ʻoku faʻa nofo e kau Kalisitiane ke lau folofola, ka ʻikai ke fai ngaahi ngāue lelei. Kāinga Tonga, ʻoku fakatou moʻoni, fakatou ʻosi ʻa e gospel truth mo e social gospel. Heʻikai liʻaki ha taha ʻia naua. ʻE ʻai fakatou ʻosi, kae muʻomuʻa ʻa e fanongo ki he kosipeli. ʻOua te ke feinga koe ke fai ngāue lelei he taʻeʻaonga ia. Tali ʻa Sīsū, fai ho fakamoʻui, ho fanongo ki he kosipeli. He ko e ʻosi, pea ʻosi ko ia tuku fai ngāue lelei. ʻOho e niʻihi ia feinga ke ngāue lelei. Tuku ia mo e maumau taimi. Faʻa lau ko ē ʻa Senituli, ke ʻalu ʻo tokoni e masiva, tuku ia mo e taʻeʻaonga. ʻUluaki tali ko ē ʻa Sīsū. Ko e tonu ia. ʻUluaki tali ʻa Sīsū pea fai e ngāue lelei. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe moʻoni hono fakamoʻui ʻe taʻe fai e social gospel, pe taʻe fai e ngāue lelei. He kuo ʻosi ʻomai pē ia pea mei ʻa ʻEfesō vahe 2, 8 ki he 10. Ka ko e 8 ki he 9, talamai tau moʻui ʻi he kelesi, ʻikai ke tau ngāue, tau moʻui he kelesi makatuʻunga he tui, maʻu hotau fakamoʻui, maʻu hotau fakamoʻui. Veesi 10, fai leva ngāue lelei. Fai leva ngāue lelei. Muʻa pē niʻihi ia ke fai ngāue lelei te nau tali ʻa Sīsū. ʻE hanga ʻe he angahala ʻo laiki ho koe ʻo mo ngāue lelei ʻoku fai. He kuo ʻosi talamai pē ʻe Pita, 1 Pita vahe 5 veesi 8, ʻoku ʻi ai e fuʻu laione ʻoku takai holo he politiki, haʻu pē mo takai mai he ngaahi siasi, ke ne hanga ʻo maumauʻi e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Maumauʻi fokotuʻutuʻu ʻoku fai. Meʻa pē taha te ne taʻofi e ngutu e laione, Sīsū Kalaisi. Ne pekia naʻe fai he kolosi, pea moʻui mai ia. Lolotonga ʻoku ʻia koe ʻa Sīsū Kalaisi ʻo moʻui, ʻikai ke alasi koe he laione. Fēfē, ʻe hangē ia ʻe kāinga ko Taniela, lī ki he ʻana fanga laione pea mapuni e ngutu e laione kotoa. ʻI hoʻo tali ʻa Sīsū, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo folo koe. Te ke tuʻu pē ʻi hono tafaʻaki ngutu. ʻIkai ke ʻi ai ha. ʻOku hangē ia ko e fakamatala, ʻoku hangē ia te au, fakamatala ko e kiʻi meʻa ʻi tahi. ʻIkai ke lava he ʻanga ne kai e ika kotoa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai meʻa, ʻoku ʻi ai meʻa ne tukuange mai. Mahalo ko e faʻahinga ʻa meʻa kona. ʻO ne haʻu pē ko ē ki he ʻanga, pea ko e fakaava ko ē ngutu ko ē ʻanga, ne tuku atu leva ʻe ia. ʻIkai ke toe lava e ngutu ia ko e ʻanga ʻo mapuni. Hū holo pē ʻi loto pea ʻosi pea toki ʻalu, taimi pē ʻoku ʻalu ai pea toki ʻalu hifo leva ngutu ʻanga. ʻIkai ke lava ia ʻo folo. Pehē ʻa e Kalisitiane moʻoni he fuʻu maama ʻangaʻia ko eni. Tokanga! Tali ʻEiki, tokanga ke ʻoua ʻe pule ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku sai ia ʻetau himi hono ua. Talamai ʻomi ha tamaʻi mata. Konisēnisi hangē ha tamaʻi mata ke tau kalo. Naʻa hū ha meʻa angahala. Kalo! Kalisitiane, ko e tā kalo ko. ʻOku haʻu pē talanoa ʻuli ke kalo. ʻI ai e talanoa, faifekau mo hono foha. Naʻa faʻa ʻalu ko ē meʻa lele, pea na ʻalu atu, ʻasi e taʻahine, ko hono kiʻi teunga ʻona, teunga fakaako. Tohoaki e kakai tangata, kiʻi fakamahele holo pē ʻo fanga tangata. Pea ne sio pē ko ē ki ai, meʻa sio ki ai, sio pē ki ai ʻa e faifekau pea hanga kehe. Pea ka ata, ʻa e ʻapi, tangi tamasiʻi. Ko sio ka ko e tau pē, ko e tamai fefine, teunga faikehe, ke hanga kehe. Hake faʻa hanga kehe ai. Ko sio ke toutou fai pē meʻa ko ia. Ko e meʻa ko e kalo. Kalisitiane, ʻoku ke kalo. ʻIkai haʻu pē angahala, uau, foʻi talanoa fakatupu ʻita tau, ʻita ai pē ho fuʻu loto. Fakamatala mei tafaʻaki ko e foʻi fakaanga, haʻu pē ʻo ke folo foʻi fakaanga. ʻO ke hanga fakahoko takai ia. Fēfē pē kia Kalaisi. Tapu ʻaupito e meʻa ko e fakaanga he moʻui ʻa e Kalisitiane. He ko e fakaanga ko e angahala. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke fakatonutonu, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi fokotuʻutuʻu ke ke hanga ai ke holoki ai ha taha. Pe ʻohifo ai ha taha ki lalo. Te tokanga ki he angahala. Ko e talanoa ko ē ʻoku ke fai he feituʻu pe ko e fale, pe ko tuʻa, pe ko te fuʻu tokanga lahi, ko hoʻomou talanoa ki ha taha he ʻikai te mou lauʻi. Ka ko e kole ia ʻa e punake, ha konisēnisi, hangē ha tamaʻi mata, ke kalo. ʻA ia, taʻeloto ia ki he angahala. Haʻu ha foʻi fakakaukau, ko e foʻi fakakaukau ʻuli, kalo ia, ʻikai ke loto ia ki ai. Ko ʻene ʻofa he ʻEiki. Pe ko ha faʻahinga fakahūhū ke manumanu, ke kaihaʻa, kalo! ʻIkai ke loto ia ki ai. Hangē pē ko e haʻu ha faʻahinga fakatupu ʻa e holi kovi, hangē ko e faifekau ko eni. Ko e talaange ʻeku tamasiʻi, ko e sio maʻu pē ʻoku ke fai pē meʻa ko ē. Ko e taimi pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke hanga ke. Ko e tokotaha fie moʻui moʻoni. Pea ko e kakai ʻoku nau loto fai e finangalo ʻo e ʻEiki. Lolotonga ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai naʻa ke tufa e angahala ʻaki hoʻo talanoa, pe ko hoʻo ngāue. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Kalo he loto kolo, pe ko ʻete talanoa, pe ko ʻete malanga. He lahi pē ʻete lolotonga ʻete malanga kuo hū e ʻafungi. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku te ʻilo pē ʻoku hū e ʻafungi, te holomui mei ai. Te holomui naʻa ʻalu e meʻa, ʻalu e kakai mo kita kae tuku e foʻi kosipeli ia. Nau lau te poto e fokotuʻutuʻu e malanga, pe ʻoku te lea leʻo ʻafea. Ke fuʻu tokanga koe ki ai, te ke tokanga ki ai, te ke kalo. ʻOua naʻa ʻalu e kāingalotu mo koe. He te nau moʻui ai. ʻIkai. ʻIkai ke maʻa ai ha angahala. Nau ʻalu mo e ʻEiki, mo e fekau naʻa nau maʻu. Taʻemālie ʻenau fanga kiʻi ʻapi. Ngaahi ngāueʻanga ʻo e uike ko ia. Finangalo kapau te tau tokanga ʻe siasi ki he meʻa naʻe mamahiʻi ʻe Sīsū. Tuku ai pē ʻa Sisa ia ke Sisa pē ia. He ʻoku nau talaange ʻia Ngāue vahe 1 veesi 6, ʻe fakahoko fakakū mai puleʻanga ʻo ʻIsileli. Ko eni, ʻomai liʻaki, liua puleʻanga Loma. Sisa mo meʻa. Hala ʻatā, hala ʻa Sīsū ki he meʻa fakapolitikale. ʻIkai ko ʻene tefitoʻi ngāue ʻo ʻene ʻuluaki haʻu. Ko e meʻa fakapolitikale ʻe fai ʻe he kakai maʻa ʻenau angahala. Feinga ki he kakai ko ia. Te nau ʻalu ko e ngaahi maama. Te nau ʻalu ko e ngaahi māsima. He mahuʻinga ʻaupito e fakafoʻituitui. He ʻoku lahi e ʻū meʻa ʻa māmani ko e fai he fakafoʻituitui. ʻAmanaki foki ke kātoanga ʻi ʻIulope, mo e ngaahi fonua kehekehe, ʻa e taʻu 100 ko ia ʻo e ʻuluaki tau lahi ʻa māmani. Naʻe hoko ia ʻi ʻAokosi, ʻo e 1914. Ko ʻAokosi ē, 2014, taʻu ʻe 100. Pea nau kamata leva ke fakamanatu. Ka ko e kamata ʻo e fakamanatu ia, ka ko e foʻi tau ko ia. ʻA ē, ko e ʻuluaki tau lahi ʻa māmani, ne lingi ai e toto ko e 10 miliona. Teʻeki ke tau tuʻo taha māmani mei he kamataʻanga pea mole ha miliona. Teʻeki ke aʻu ʻo miliona mo e kilu. Ka ko e tau ko e 1914 ki he 18, 10 miliona. Ko hai naʻa ne kamata? Ko e tokotaha pē. Ko e tangata ko Princip, mei Sepia. Naʻe hanga ʻo fana ʻa e ʻea ko ia, e taloni ʻo ʻOsitelia. Ko e foʻi fana ko ia. Moʻoni e lau ʻa e hisitōlia ni, pea ongo ʻi takai māmani ʻa e foʻi fana. ʻO mole ai ʻa e moʻui ʻe 10 miliona. Fai pē he foʻi tokotaha. Fai pē he foʻi tokotaha. Ko e foʻi tokotaha pē ʻoku ne faʻa fai e kovi. Ko e toe, ko e toe fai atu pē ke kaungā fai. Moʻoni ʻa Sīsū, tokangaʻi e foʻi tokotaha. Fakafoʻituitui. Lea faka-Pilitānia, Christ always realistic. ʻOua te ke fakasikakaʻi ha kiʻi foʻi tokotaha, ʻoku haʻu mo ngāue fakataha. Ko e fuʻu ngāue lahi ia pea totokoni, ke toʻo e angahala, ke ne ʻilo ʻoku maʻa ʻene angahala ʻia Kalaisi. Ka te ʻilo ko e meʻa ʻe fai foʻi tokotaha ko ia. Hangē pē ko e meʻa fakapolitikale. Tau nofo tautolu, talamai ni ko e puleʻanga Tō atu māʻolunga taha pē ʻi māmani ʻa e puleʻanga fakatemokalati. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha founga puleʻanga ia ʻe haohaoa ʻi māmani. Ko e puleʻanga temokalati, ko nautolu ia naʻa nau ʻomai ʻa Hitila. Ko e fili ʻa e kakai. Ka nau tukuange atu ko ē ʻa Haʻa Tuʻi Siamane. Te ke falala koe ki ha faʻahinga system ʻi māmani, pe ʻekonōmika, pe politikale, pe social, ʻa ia te ke pehē ko e tonu taha ē mo e sai taha. ʻIkai ke sai ha foʻi system ia ʻe taha. Pea ko e fakaʻauha ko ē, pea ko e tokotaha ko ē naʻa ne kamata ko ē tau hono ua māmani, foʻi tokotaha pē, ko Hitila. ʻO mole ai ʻa e moʻui ʻe 50 miliona. One person. One person alone. Fēfē kapau naʻe lava Hitila ʻo fanauʻi foki? ʻE mole 50 miliona. Ko e tau ngāue ʻi hoʻo moʻui te ke kumi ha foʻi tokotaha. ʻOua te ke fakasiʻisiʻi ʻa e foʻi tokotaha. Ko e meʻa naʻe hā ʻa Sīsū. Neongo e fai e ngaahi malanga ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻiloa lahi taha pē ʻene foʻi tokotaha. Pe ko Nikotīmasi, ʻo Pātimiosi, pe ko hai. Tautolu ia, tau toki sio ki he tokolahi, ka te ʻai tau malanga. Tuku ia. Ko e fai fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū. Haʻu pē ki he foʻi tokotaha, fakafoʻou ko ē ʻa e moʻui. Tukuange pē tautolu ʻa māmani. Hā pē meʻa ʻoku tau ala fai, tukuange pē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te ke hanga ʻo fokotuʻu ʻi māmani ʻe foʻou. Pea ke sio, tau ʻalu ko e māʻolunga, lahi e paʻanga, lahi e ʻilo. Ka ke sio koe ki he lahi ko ē ʻo e maumau. Ngaahi fuʻu fale lalahi, paʻanga ʻe fiha naʻe mole ai. Ka ke sio he fakatōpomu mo e fakapāpomu. Ngāue ia ʻa e angahala. ʻE fiu koe ʻo feinga ke ʻai ha meʻa ke tuʻu. ʻE laiki pē he fuʻu laione. Tau tali e ngāue fakafoʻou ʻa Sīsū ki hotau loto. Pea fakapapauʻi ia ko e kakai kitautolu kuo maʻa ʻetau angahala. Pea kuo ʻosi tuki hotau motuʻaʻi tangata ki he kolosi. Pea kakai kitautolu, ko hotau konisēnisi, hangē ha tamaʻi mata. Ko e kakai kalo kitautolu. ʻIkai tuku ē. Ko e ʻikai ke pule koe ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku haʻu ʻi māmani. ʻIkai te ke nofo koe ia, pea ke fakaangaʻi e TV, pe te ke fakaangaʻi e newspaper. Meʻa ia ʻa e kakai ʻo māmani. Tuku ia. Te mole ho taimi ʻo ia. Leaʻi pē. Kae ʻoua te ke ʻita koe he pēfa ʻa māmani. Naʻe ʻikai ke ʻita ʻa Sīsū ia he pēfa ʻa māmani. Naʻe haʻu pē ke haʻu ke fakafoʻituitui. Feinga pē ke moʻui. Mo koe ke ke moʻui. Mo koe ke ke moʻui. Pea tala ko ē ki he tama ko ē, ʻa ē ko e faʻitoka. Naʻe ʻusina e tēvolo. Pea haʻu fie muimui ʻa Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, ʻoua, ka ke ʻalu, tala ki ho fāmili. ʻOku tui naʻe moʻui mo e fāmili. Ka ʻoku ke moʻui, fai ʻevangeliō. Fai tokanga ʻaupito, fai. Talanoa ki heʻetau faifekau ʻevangeliō, ko ʻetau loto ke toe mālohi ʻetau ngāue fakaʻevangeliō. Te tau tokanga tautolu ke, ʻai ke tokolahi e kakai mo e hā. One to one, taha pē eni. Teke angahala mei he moʻui. Pea ʻalu he talanoa teke angahala ki. Tau fai pē meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻe ʻikai malanga televīsone ʻa Sīsū, pe malanga letiō, naʻe fai pē ke ne aʻu ki he tokotaha ko ē. Mo ʻene kau ako, lue he matātahi, ne maʻu e kau tama. Ko e hā pē honau tokolahi, faʻo ki ai e ʻEiki, te nau fai e ngaahi meʻa fakaofo heʻenau toʻu tangata. Kau Kalisitiane, ko e ʻuluaki hāʻeleʻanga ua, hāʻele ʻuluaki. Ke fakahaofi, fakamoʻui, ʻa e fakafoʻituitui. To save the individuals. Tuku pē ko ē ʻa māmani. ʻE toe hāʻele mai e ʻEiki. Pea te ne hanga ʻe Te fakafoʻou ʻi he taimi ni, fakafoʻou pē fakafoʻituitui. ʻE toe haʻu e ʻEiki ia fakafoʻou ʻa māmani. Ka fokotuʻu hono puleʻanga, ko e perfect political system ia. Ko e perfect economic system ia. ʻE toe haʻu Sīsū ʻo fokotuʻu. Ko ia, ʻoua te ke fuʻu tokanga koe ki ai. Fai pē meʻa ʻoku ke lava. Fai fakamātoato. Ko hono ʻuhinga ia, fē pē tuliki ʻoku ke ʻi ai, fai fakamātoato. He kuo pau pē ke ʻi ai e tokotaha individual ʻoku ne ngāue mo koe, pea ʻoku ne sioʻi koe. ʻOua te ke tokanga koe ke fakaʻaliʻali ka ke tokanga e tokotaha ʻoku mo ngāue. Mo ngāue he ʻōfisi, mo ngāue he ngoue. Ne sio hoʻo ngoue. Tangata ko Ironside, tangata vete Tohi Tapu ʻiloa he ngaahi taʻu ange ko ē. Ka naʻe kamata ʻene ngāue he fale sū. Ka ko e fale sū, ko e ʻai ko ē ʻa e laʻi sū ʻi lalo pea ʻai e fuʻu ukamea. Maʻu e sū. Ko ʻene ngāue naʻe fai. Ne kei tupu hake, mahalo kei taʻu 15 ngāue pē. Ko e tangata ko ē naʻe ngāue ki ai ko e Kalisitiane. Pea vale ia. ʻAlu atu ia ki he fale ngaahi sū ʻe taha. Ko e ō mai ʻene ngaahi sū. Mahalo naʻe ngaahi 10 he ʻaho ka mahalo ʻai 30 ʻa e tama ko ē. Pea ke ʻosi atu, ʻikai ke tuki e fuʻu ukamea ke maʻu lelei. ʻAi pē ʻo fakaviviku meʻa valiʻi tuku atu. Pea ne pehē ange leva ki he tangata, ʻikai te hanga ʻo ʻai e fuʻu ukamea ke maʻu e sū. Pea talaange leva ʻe he siana, ke ʻilo, ʻoua ʻe ʻai ia ke maʻu mo fuʻu lelei. Koeʻuhi, ke ʻilo ʻe ʻai pehē, ʻe vave ʻene toe foki mai. Haʻu pē ia, kou toe ʻai, toe maʻu e sēniti. Pea ʻi ai founga pē ko ē. Pea ʻai, pea ʻomai. Ko e fuʻu ʻai ia ke sai, ka ʻai ko e sai, ʻe puli ia ʻosi taʻu ʻe nima pea toki haʻu. Ka ko e, meimei māhina pē tolu pea ʻosi mai. Haʻu leva ʻa Ironside, ʻa Harry, ʻo ʻalu ʻo tala ki heʻene tangata. Ko e fale sū ko ē, ʻoua mai naʻa ʻai meʻa. Ko taua ʻoku tuai, taua ʻoku toe ʻai e ukamea. Ka tau kita ʻai e meʻa ke tau feʻauhi. Sio ki heʻene sū ʻene ō mai. Talaange, ʻikai, ko e ongo Kalisitiane kitaua. ʻOku ʻikai ke tau ʻai tautolu e ngāue koeʻuhi ko e paʻanga. Tau ʻai e ngāue koeʻuhi ke maʻu e lelei ʻa e kakai. Pea langilangiʻia ʻa e ʻOtua. Pea fakafetaʻi ʻa Ironside. Ko ʻene kaungā ngāue mo e siana. ʻOua te ke fuʻu holi ki ha meʻa lahi, pe te ke fai ha meʻa lahi. Fai pē kiʻi meʻa ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ke ke fai, pea ke fai fakamātoato. Pea tokanga ki hoʻo ngaahi lea. He haʻu e kiʻi tama ʻo maʻu meia koe ʻa e fakaanga. Pea ne talanoa ia taimi ʻamui ke pekia, pea talaange, siʻi ko e hā pē fuʻu fakaanga pehē ai, pea talaange, ke ʻilo hono moʻoni, naʻa ku ngāue fakataha mo ia. Ko e motuʻa laulau, ko e pē laulau ʻa kele ʻita, laulau ʻa kele. Siʻi ko e fakamafola ʻa e fanga laione. Fai fakamātoato, mamahiʻi e meʻa naʻe haʻu ai e ʻEiki. Pea ke kalo, ʻa e kalo pē mei he fakakaukau ʻuli. Kalo mei he fakaanga. Kalo mei he loi. Mahino ia ke mamahiʻi. ʻE toki hoko mai ʻa e maama kahaʻu ia ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e kātoa ia ʻo māmani, fakafoʻou ia ʻe he ʻEiki. Ko ia ko hotau puleʻanga, tautolu puleʻanga ko ē. Mo pē ko Sīsū. Ko e puleʻanga ia te tau kau. Ko e perfect new world order ia. ʻE haʻu, ko e haohaoa ē, ʻe haʻu mo Sīsū. ʻEne haʻuʻanga ua. Ka naʻe ʻosi ʻuluaki haʻu. Ka naʻe tā pē ʻene kaveinga ke haʻu, ke solova e angahala. Pea ko e angahala ko e fai kotoa ia ʻe ia he kolosi. Ko hoʻo meʻa pē ke fai ko e tui ki ai. Tui ki ai. Hangē pē ko e kau tangata ko eni tau fanongo ʻenau ngaahi hisitōlia. Ko ʻenau foʻi tui pē ki he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi he funga kolosi. Ko ia ʻe ʻikai ke ʻataʻatā ʻa e lotu faka-Kalisitiane mei he kolosi. Tui ki ai. Taʻataʻa ʻave hoʻo ngaahi angahala fai. Kolosi, tuki ki ai hoʻo motuʻaʻi tangata, pea nofo pē ai. ʻo aʻu ke ʻai e ʻoneʻone ʻi hotau mata. ʻIlonga e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e feituʻu te ke ʻi ai ke hangē ha maama. Ka ko e maama, ko ʻene hanga ʻo hulu. Hangē pē ko e lau ko ē ʻa Sione vahe 3, veesi 19 ki he 21. Ko nautolu ko ē he poʻuli ko ʻenau fie haʻu ki he maama naʻa ʻiloʻi ʻenau ngaahi ngāue kovi. Ko e māmani fakapoʻuli. Tau siʻisiʻi e maama. Tau mahuʻinga hotau tuʻu takai holo ʻi he ngaahi feituʻu. Koeʻuhi ke maamangia. ʻIkai. Pea ʻikai ke tau lava fufuuʻi ʻetau ngāue, ke fufuuʻi ʻetau Kalisitiane. ʻI ai foki kakai ʻe niʻihi, ngaahi maʻu meʻatokoni ko ē he ngaahi hōtele, ngaahi falekai, ʻikai ke nau lotu nautolu. Nau maʻa nautolu he kau pauʻu ʻoku taʻu. ʻIkai te ke tuku hoʻo maama ke lotu ki he funga puha. Lotu. ʻOku fiefia, faʻa ʻalu ko ē mo e ngaahi kāingalotu ʻi muli, nau lotu pē nautolu ke maʻu ʻuluaki hiva he ngaahi falekai. ʻAi toki longotai, ngaahi tafatafaʻaki ʻo nau sio, nau mālieʻia nautolu he hiva, taʻimeʻa lea. Pasipasi, tuʻu leva e tokotaha faifekau fai e lotu. Pau pē ke tau pehē tautolu. ʻOua te ke maʻu e ʻEiki ʻo talamai, ka maʻu au ʻe ha taha he ʻao ʻo e kakai te u maʻu ia he ʻao ʻo e Tamai. ʻOua te ke hohaʻa koe ia ke sio ʻa e tangata. Ko e ngaahi mata ko ia te nau efuefu ʻapongipongi. Ko e fofonga ia tuʻu maʻu pē ia ʻo e tangata. Fai ʻetau ngāue ki he fofonga ko ia. ʻIkai ke fai ia ki he kakai ʻo e ʻātakai. Ko e hā ka te maʻu ai? Te maʻu pē kapau te angahala, fai angahala, te loi, te kaihaʻa. Ko e meʻa pē ke fai ai maʻu. Meʻa ki ha faʻahinga meʻa. Kau mo e ʻEiki, pōlepole ai. Ke hanga ʻo fakafofongaʻi lelei ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻE kāinga Kalisitiane. Ko ia ko e ui ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu kotoa pē. Ke manatuʻi, ko e taimi ʻoku tō atu ai ʻetau angahala, ulo leva e maama. Ko Sīsū ē, kae ʻi ai nofo ʻetau moʻui. Pea ʻoku tau piki ki ai he tui. Pea ʻikai ke ngata ai, tau hoko ko e māsima. Ka ko e māsima, ʻe kāinga, taha te toe ʻulungaanga ko e taʻofi e kovi. Ka ha meʻi pulu, hūfanga he fakatapu. Fakamāsimaʻi leva, taʻofi e ngāue ʻa e kovi. Tolonga meʻi. Ko e ngāue ʻa e Kalisitiane. Ke loi ho ʻapi, ke taʻofi e kovi. Fakafiefia. Fakavaʻe pē ʻo talamai he tokotaha. ʻAlu ʻemau fānau ki heʻenau kolo. Nau ʻi tutuku. Pehē te nau ō ʻo nofo ai. Mai na tā pē nau foki mai. Pea ko e ʻeke ange, ʻalu mou, tau ʻikai ke mau toe lata. Fuʻu lahi e lea kovi, kapekape, ʻo aʻu ki he ngaahi faikava. Mau manatu mai ki Lavengamālie. Neongo ʻoku lahi e kovi he ʻapi ni, tōnounou. Ka ko e kiʻi taha e kiʻi meʻa lelei, ʻikai ke ʻasi holo ʻa e lea kovi mo e ngaahi kapekape holo. Pehē pē mo Nāsaleti, te fanongo ki ai. ʻAlu ko ē fanga tamaiki ngaahi akoʻanga kehe. Tā pē meʻa naʻa nau ʻuluaki fatongia ʻi Nāsaleti. ʻIkai ke ʻi ai ha kapekape. Ka hano ʻuhinga tau faʻo e meʻa ke nau leaʻaki. Ha meʻa ke nau leaʻaki, folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻaonga honau ngutu. Naʻe ʻikai ke ngaohi e ngutu ia ke kapekape. Naʻe ngaohi e ngutu ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ngāue ia siasi. Lolotonga ʻetau tatali ki he hāʻeleʻanga ua ko eni fakafoʻou ʻo māmani, tau tokanga tautolu ko ʻetau fakafoʻou ne fai. Koeʻuhi ke tau hoko atu e ngāue ʻa Sīsū. Ngāue ʻa Sīsū tokanga pē ke toʻo ʻa e angahala mei he kakai. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne toʻo, toʻo pē ia he te tui ki ai. Ko e ʻave angahala ʻave he ʻEiki. Ka te tui ki ai, mahino pē. Pea kapau ʻikai ke te tui ki ai, nofo pē ia. Pehē pē mo e motuʻaʻi tangata. ʻOsi tuki pē ia ki he kolosi. Ka ke tui ki ai, nofo he kolosi. Kapau leva ʻikai ke tui ki ai, hokohoko ai pē koe mo e motuʻaʻi tangata. Pea ngali kovi lahi e lotu. Pea lauʻi he kakai e lotu faka-Kalisitiane. Talamai, talamai ʻenau lotu kae sio ki heʻenau moʻui, mo ʻenau toʻo, sio ki heʻenau ngaahi ngāue, ʻene fakatamulu. Ko ia kaungā Kalisitiane, Tau mamahiʻi e meʻa naʻe mamahiʻi ʻe Sīsū, pea mo e ʻuhinga lahi ʻo e tefitoʻi haʻu. Koeʻuhi ke hoko lelei ʻa hono finangalo. Te ke tokanga ko ia pe tokolahi pe tokosiʻi. He ko e foʻi meʻa pē ʻoku tala ʻe Sīsū ke witness. Ke pehē ke fakamoʻoni. Ko hono ola fakamoʻoni meʻa ia ʻaʻana. Ke pehē ke talangofua. Pea tau fai pehē kaungā Kalisitiane, ko e tangata monūʻia moʻoni. Nau maʻu, kau Kalisitiane, nau tui kakato kia Kalaisi, hoko e maama, fakataha mo e māsima ke taʻofi ʻa e kovi. Te u fakamanatu atu kāinga, tau kaveinga, ke tau tui ʻi he ngāue fakafoʻou ʻosi fai ʻe Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. ʻĒmeni. Ko hono 469, folofola himi ke tau hiva fakaʻosi ai, kole fakamolemole atu ke tau hiva. 419. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne fakamolemole au. He nifi ʻeku fiefia, pea mataʻofi ʻeku lau. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻa ʻeku hia. ʻE ʻikai ngalo ia au, ʻa e fiefia naʻa ku maʻu. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻa ʻeku hia. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne u ʻilo kuo ohi au. Ne vete hoku haʻisia, huhuʻi hoku fakatau. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne fuofua moʻui ai. Ne mole ʻeku ilifia, ne kite mai ʻa hēvani. ia ne fai ʻa e fuakava pau. Ko Sīsū te te siofia, ko Sīsū te ne pule au. ʻE ʻikai ngalo ia ʻEiki, ʻikai ngalo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa tuʻungaʻa, fakafetaʻi ʻa e ʻofa moʻoni. Fakafetaʻi hono solova kimautolu. Tā ko mautolu ia ʻoku fakatupu ʻa e mala ki he māmani. Ka ʻi hoʻo hū mai, ne fakatafe ʻa e toe monūʻia ki he siakale kotoa pē ʻo e moʻui. Mālō e ʻofa, mālō lahi moʻoni. Fakamolemole mau taʻetokanga ki he meʻa tefito. Moʻua homau taimi he ngaahi meʻa kehekehe. Ala fai pē e kakai ʻo e māmani ko eni. Kapau te mau nofo pē ke mau tefito ngāue, ʻe ʻi ai e fakakoloa lahi. Pea ʻaonga ki he ngaahi fokotuʻu ngāue ʻoku fai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Fakafetaʻi atu ʻEiki, tāpuaki houʻeiki mo hono fale. Pea kotoa Sīsū ʻa e siasi, mau ʻilo, ko homau tāpuaki ko e ngaahi maama. Mau tāpuaki ko e māsima, taʻofi e kovi. ʻUluaki ʻilonga ia homau ngaahi fāmili. Ka hoko atu ki he ngaahi kolo, ʻe tokoni lahi ki homau kiʻi fonua ni. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi e ʻofa moʻoni. ʻIkai tuku ʻemau fakanaunau ki he hāʻeleʻanga ua. ʻE fakafoʻou e meʻa kotoa he māmani ko eni. Ka ʻi he taimi ni ʻEiki, fakalotolahi kimautolu, hiki ʻolunga e ʻaomā, takiloa, mau huluhulu ʻa e hala ki faʻitoka. Ke ʻoua ʻe ngangana e kakai ʻo ʻikai ke maʻu ʻa e moʻui he tuʻu ko eni. ʻE te nau malaʻia he tuʻu hoko mai. Sīsū, tokoniʻi kimautolu, mau liʻaki e fakapikopiko, mau ʻā hengihengi, mau fai ʻa e tō taʻu, he kuo ofi ʻa e taimi ʻo e utu, vave hāʻeleʻanga ua mai. Kae kehe, tāpuakiʻi kinautolu, fanongo mai, malanga ʻaho ni, tokoniʻi e ngaahi feituʻu kehekehe, aʻu ki he ngaahi kautaha kehekehe pisinisi, pehē foki ʻEiki e letiō, mo e ngaahi televīsone, Sīsū Kalaisi. ʻE aʻu atu ki ai ʻa e ongoongolelei, ʻa e ongoongo moʻoni, ko Kalaisi, ne ʻā fai ʻemau mate, pea ko Kalaisi pē fai ʻemau moʻui. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē he ʻaho ko eni, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.